Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Сархӗвел пек ӑшӑ та ҫутӑ салам ӑсататпӑр сире Чӑваш наци телевидени эфирӗнчен. Ҫак тусем Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе вара паян ир-ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗ юн кун. Пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланӑ ятпа чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Ҫавӑнпа та кун тата та савӑнӑҫлӑрах, кӑмӑллӑрах пултӑр тесе сире илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ҫурхи хӗвеле ӑшшӑнах пӑхсассӑн илем кӳрет вӑл пӗтӗм таврана. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тус-тӑванпа ялан пӗрле пулсассӑн ҫавра сӗтел йӗри-тавра ларсан янра вут купӑса алла тытсассӑн кӗрекере юрлар-ха савӑнса. Янра вут купӑса алла тытсассӑн кӗрекере юрлар-ха савӑнса. Е-хо-хо! Ҫӑлтӑрсемпе пӗрле. Е-хо! Кунсем иртеҫҫӗ, вӑхӑчӗ шӑвать-ҫке ҫак ҫӗр ҫинче эпир хӑнара. Чуна уҫса тӑванпа калаҫасчӗ, йӑл-йӑл кулса куҫран куҫа пӑхса. Чуна уҫса тӑванпа калаҫасчӗ, йӑл-йӑл кулса куҫран куҫа пӑхса. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Янра вут купӑса алла тытсассӑн кӗрекере ташлар савӑнса. Янра вут купӑса алла тытсассӑн кӗрекере ташлар савӑнса. Е-хо! Айора пурте пӗрле алӑсене ҫӳрерӗ ҫӗклесе тӑнмӑрсем. Е! Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Е! Ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тус-тӑванпа пӗрле пулар, ҫавра сӗтел хушшине пӗрле пуҫтарӑнса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫар, алла хут-купӑс тытса вара илемлӗ юррине те шӑратар. Ахальтен каламан пуль ӗнтӗ тӑван тӑвалла туртать тесе. Ҫавӑнпа та тӑванпа пӗрле килӗштерсе пурӑннинчен пахи нимӗн те ҫук. Тӑванпа эпир пуян пулсан, чӑнах та, пурӑнма та ҫӑмӑлтарах та, хаваслӑрах та. Паллах, тӑвансем пур чухне савӑнма кӑмӑллӑ, ӗҫлеме те лайӑх. Ҫавӑнпа та хуйхӑ-суйхӑна та тӑванпа пайласан вӑл икӗ хут ҫӑмӑлрах тесе палӑртаҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та, тӑванран хакли ҫук, Ксюша. Чӑнах та. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, паян пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗ юн кун. Паян вара Раҫҫейре архив кунне палӑртаҫҫӗ-ха. Ӑна 2005 ҫулта палӑртма пуҫланӑ. Архив службине вара пӗрремӗш Петӗр патша 1720 ҫултах пуҫарнӑ. 1720 ҫулхи пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пӗрремӗш Петӗр патша пӗтӗм патшалӑх архивне. йӗркелесси пирки хушу кӑларнӑ. Ҫавӑнтан йӗркеленсе кайнӑ ӗнтӗ пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Раҫҫейре архив кунӗ те пӗр. Ҫапла, апла пулсан тишкерер-ха. Мӗншӗн-ха 1720-мӗш ҫулта ҫак архив службине Пӗрремӗш Петӗр патша йӗркеленӗ-ха? Чи малтанах ҫак пулас ӑрусем валли документсене е халӑх малтанхи ҫулсенче мӗнле пурӑннине пӗлтерме, ҫак историне упраса хӑварас тӗлӗшпе ҫак архива вӑл йӗркеленӗ те. Ҫавӑнпа паянхи кун та ҫак архив тытӑмӗ вӑл ӗҫлет. Унта питӗ нумай халь малтанхи кивӗ документсене чӗртсе тӑратас енпе те питӗ нумай вӑй хураҫҫӗ. Ун пирки эпир тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара Чӑваш Енри кӑштах архив историпе те сире паллаштарам-ха. Чӑваш Енре архив тӑвасси пирки 1918-мӗш ҫулхи июлӗн пӗрремӗшӗнче халӑх комиссариачӗ йышӑну тунӑ. Анчах гражданла вӑрҫӑ пыни, выҫлӑх ҫулӗсем пулни архив ӗҫне йӗркелесе пыма пӗлекенсем ҫукки ӗҫ-пуҫа чарса тӑнӑ. 1923 ҫулта земство пуҫлӑхӗсем Шупашкар уесӗн миравай судйисем документсен фондне пуҫтарма тытӑннӑ. Ҫакӑнтан архив йӗркеленнӗ те. Вӑт ҫапларах хисеплӗ телекуравҫӑсем, но апла пулсан эпир мӗн калама пултаратпӑр? Чӑнах та ҫак архив ӗҫне те ӑна пӗлмелле, ӑна ятарласах вӗрентеҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех ҫак документсене те вӗсене вӗт-ха питӗ перекетлӗ упрамалла. Вӗсем Чӑнах та ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫак документсем вӗсем пӑсӑлма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чи кирли кунта вӗсене пуҫтарма пӗлесси тата упраса хӑварасси. Упраса хӑварасси. Чӑнах та ҫавӑнпа та вот ҫак пирӗн Чӑваш Енре те питӗ пысӑк архив ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ҫак архивра та унта ятарласа сывлӑш температурине те тытса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак документсем ӑшӑрах пулсассӑн та, сивӗрех пулсассӑн та пӑсӑлма пултараҫҫӗ. Вӗсене валли ятарлӑ сывлӑш температури пур. Ӑна та палӑртса хӑвармалла. Аваллӑхпа кӑсӑкланакансем архив тытӑмӗнче вӑй хуракансем пулӑшнипе тӑван тӑрӑхӑн историйӗпе, культурипе, йӑли-йӗркипе фондсенче упранакан тӗлӗнмелле документсемпе паллашма пултараҫҫӗ, паллах. Кунта фончӗсем те нумай, докуменчӗсем те чылай, пинӗ-пинӗпех. Ну, тата ҫакӑнта вот палӑртса хӑвармалла, Ваня, вот чылайӑшӗ хӑйсен йӑх-несӗлӗсене сахалтарах пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурте тенӗ пекех ҫак кам хӑйӗн аслашшӗ, асламӑшӗсем е тата та вӗсен ӑрӑвӗнчи е вӗсен йӑхӗнчи ҫынсем ҫинчен пӗлес тесе, паллах, вӗсем тӳрех архива ҫул хываҫҫӗ. Кунта вара вӗсем архивра, паллах, хӑйсем тӑванӗсем ҫинчен, ҫывӑх ҫыннисем ҫинчен пӗлме пултараҫҫӗ. Паллах, вӗсем хӑш йӑхран тухнине, кам вӗсен ватаслашшӗсемпе ватасламӑшӗсем камсем пулнине пӗлме те пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак истори архивӗ вӑл пирӗн хамӑрӑн ҫемье историпе те паллашма пулӑшнине палӑртмалла. Архив ҫурчӗ яланах уҫӑ темелле туссем, мӗншӗн тесен унта тӗпчевҫӗсем те, ахаль ҫынсем те пырса паллашма пултараҫҫӗ документсемпе. Паллах, ҫак документсене пӗр тепӗр хут каласа хӑваратпӑр, упрама йывӑртарах, ҫавӑнпа та усӑ курма та вӗсемпе пӗлмелле. Тата мӗн каласа хӑвармалла ӗнтӗ кунта пирӗн? Сӑмах май, ҫынсем эс каларӑн те пӗлес килет пулсан хамӑрӑн аслӑ ҫемье историпе паллашас килет. Аслӑ мӗнле пурӑннине, ӑҫти йӑхран пуҫланса кайнине пӗлес пулсан ҫакӑнта паллах ҫак документсемпе паллашма пулать. Тата унччен каларӑмӑр ҫак документсене упраса хӑварма йывӑртарах тесе, ҫавӑнпа та енчен те сире хӑвӑра тытса пыма йывӑртарах пулсан ҫак документсене эсир ҫак сӑнӳкерчӗксене тата ҫырусене, ӗлӗк-авалхи ҫырусене, ҫак документсене ҫавӑнта архива кайса пама пулать паллах. Ну тата ҫавӑн пекех Аня палӑртса хӑвармалла, хӑшӗ-пӗрисен килте те ҫемье архивӗсем пур, ӑна та палӑртса хӑвармалла. Вӗсем хӑйсен ҫак нӗх-несӗлсен докуменчӗсене, сӑнӳкерчӗкӗсене упраҫҫӗ. Вот енчен те Раҫҫей Федерацийӗнчи е тӗрӗсрех каласан Раҫҫейри тӗп архива илес пулсан, кунта паянхи куна 500 миллион ытла документ упранать. Чи авалхи хут 11-мӗш ӗмӗрхи тесе палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле архив полкине илес пулсан, вӑл вара 8,5 километрпа танлашать. Архив ҫулсерен пуянланса пырать, паллах ӗнтӗ вӑл ҫак тӗрӗссипе калас пулсассӑн, 10 ҫул каяллахи документсене тытса пӑхсассӑн та вӗсем те кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна, паллах, ҫак документсене, ҫак историне упраса хӑварас тӗлӗшпе, паллах, архив ӗҫченӗсем кунӗн-ҫӗрӗн вӑй хураҫҫӗ. 10-20 ҫулхи каяллахи документсем те пирӗншӗн вӗсем. Питӗ паха. Питӗ паха пулсан та, кунта 200, 300, 400 ҫулхи каялли документсем пирки кунта сӑмах та ҫук паллах. Паллах, Ваня, эпӗ санпа килӗшетӗп. Архив вӑл аваллӑх управҫи ҫеҫ мар, туссем. Ун ҫитӗнекен ӑрӑва патриот воспитани парас, халӑха тӑван ен историпе ҫывӑхлатас, граждансене саккунлӑ прависене интересе тивӗҫтерес ӗҫри тӳпи вышкайсӑр пысӑк тесе хӑвармалла паллах. Чӑнах та, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла, архивсенче те тӑтӑшах ҫак историне упраса хӑварас тӗлӗшпе куравсем уҫӑлаҫҫӗ. Кунта та эпир ҫак хамӑр тӑван ен историпе паллашма пултаратпӑр. Кун ҫинчен эпир кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче паллах калаҫӑпӑр. Калаҫӑпӑр, чӑнах та. Халӗ вара пӗтӗм архив ӗҫӗ, архив тытӑмӗнче вӑй хуракансене саламласа илемлӗ юрӑ эфира кӑларатпӑр. Саламлатпӑр сире, паллах, сире ӗҫре ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал тата ӑнӑҫу сунатпӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Уйӑх кӗмӗлленӗ ешӗл сукмакпа шуҫӑмччен утасчӗ тусӑм ман санпа. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Юратса паллашрӑм эп сана курсан, канӑҫа ҫухатрӑм ҫав ҫурхи кунра. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ӑшшӑн калаҫасчӗ пӗр чӗлхе тупса, шӑпчӑк пек юрласчӗ ман сана савса. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Хыттан ыталасчӗ чун савни сана, эсӗ манӑн тусӑм, ҫухалми сана. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем билеҫҫӗ юрату пире тесе шӑрантарчӗ Марта Зайцева. Апла пулсассӑн эпир те сире юрату пилетпӗр. Чӑнах та чун-чӗрере юрату хуҫалансан эпир чи телейлӗ ҫынсем. Халӗ вара эпир пӗчӗккӗн сюжет патне куҫатпӑр, ҫавна май. 2021 ҫулта пирӗн Чӑваш Республикинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫул. Ҫак ҫула халалласа пирӗн республикӑра тӗрлӗ ӗҫсем иртеҫҫӗ. Пысӑк мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Архив ӗҫӗ те кунта, архив служби те ҫак ӗҫрен. Пӑрӑнман. Пӑрӑнман, айкра мар, ҫавӑнпа та кунта вӑл тӑрӑшсах ӗҫлет-ха. Тӗрӗссипе калас пулсассӑн, шӑпах ҫак Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккинче хӳтӗлекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне тӗпчес ӗҫре питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттерет архив ӗҫӗ. Акӑ анне ҫӑкӑрпа ҫӗрулми ярса парса. Апат ҫимелли ҫукран вӑй сахал. Ҫанталӑк сивӗ, тумтир тӑхӑнмалли ҫук. Ӗҫ питӗ йывӑр, тен эпӗ сире кураймӑп. 17 ҫулхи хӗр амӑшӗ патне ҫырнӑ ҫырӑва Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗнче вулама пулать. Нумай пулмасть кунта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Тӑван ҫӗршыв чиккине хӳтӗлекенсем документлӑ курав уҫӑлчӗ. Ксюша, пӑхатпӑр кунта 41-мӗш ҫулта чӑнах та пирӗн патшалӑхра вӑрҫӑ, хӗрӳллӗ вӑрҫӑ пынӑ ҫав вӑхӑтра. Чӑнах та Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи. Тӑхӑнмалли те пулман, апат ҫимелли те пулман. Ҫакна пӑхмасӑр кунта тата пӗтӗм совет халӑхӗ тӗрӗс кар тӑрса ҫак тӑшмана хирӗҫ вӑрҫма пултарнӑ. Тата кунта каласа хӑвармалла, ҫак Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисе тӑвакансем вӗсем арҫынсем мар, кунта ӗҫлекенсем ачасем тата хӗрарӑмсем пулнӑ. Паллах. Чӑнах та. Ҫавӑнпа та апла пулсан ҫак сюжета пӑхса илер-ха. Куравӑн тӗп пайӗ – хальччен вӑрттӑнлӑхра упранӑ документсем. Вӗсен шутне чи малтанах Чӑваш АССРӗн халӑх комиссарӗсен канашӗпе Чӑваш обкомӗн парти бюровӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӑларнӑ постановлени кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн 17 ҫултан аслӑраххисене хӳтӗлев чиккисене чавма илсе тухмалла. Архиври хутсем вара 14-15 ҫулти яшсемпе хӗрсене те ҫак ӗҫе явӑҫтарнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Чикӗ ҫӗклекенсем мӗнле нушара ӗҫлине те сӑнласа кӑтартаҫҫӗ кураври документсем. 40 градус сивве пӑхмасӑр шӑннӑ ҫӗре такканӑ. Ӗҫ хатӗрӗсенчен кӗреҫе, пуртӑ, пӑчкӑ, наҫилкке. Вӑй питти арҫын тумалли ӗҫсем 18 ҫула ҫитмен ҫамрӑксемпе хӗрарӑмсем ҫине тиеннӗ. Кунсерен 85 пинрен пуҫласа 110 пин ҫын таран чикӗ чавма тухнӑ. Ун чухне вӗт-ха апат-ҫимӗҫне тивӗҫтерме колхозсене хушнӑ, анчах та колхозсем пурне те ҫак требованисене пурнӑҫлайман. Мӗншӗн тесен апат-ҫимӗҫӗ те колхозсенче ҫитсе пыман тата фронта та пулӑшмалла пулнӑ. Хӑш чухне апат ҫимесӗрех ҫак оборона сооруженисене тӑвакансем темиҫешер кун лайӑх апат ҫимесӗрех ӗҫлесе пурӑннӑ. Выҫӑллӑ сивӗллӗ пулсан та ӗҫ нормине тултармалла пулнӑ. Кунне 3 кубла метртан кая мар ҫӗр чавмалла пулнӑ. Чикӗ ҫӗклекенсем ӗҫ нормине 2 хут ытларах тултарнӑ. Ҫакна документсем палӑртаҫҫӗ, тет Валентина Харитонова. Курава хатӗрленнӗ май вӑл 2000 ытла документ тишкернӗ. Кашни хисеп уйрӑм ҫынсен шӑпине сӑнлать. Красночетайский районта ӗҫлеме пынисене аякри районсенчен килнӗ ӗҫлеме килнӗ ҫынсене хваттере янӑ. Хваттерте пиллӗкӗн улттӑн ӗнтӗ урайӗнче выртса пурӑнаҫҫӗ тесе кӑна 12 ҫулхи ача каласа парать. Пӗр кунхине ҫак ушкӑнри пӗр хӗрарӑм ҫуккӑ. Кайран паллӑ пулать, вӑл хӑйӗн нормине тултарса ҫитерейменнипе кӑшт каярах юлнӑ. Каярах юлса ывӑннӑскер ҫула май пӗччен килнӗ чухне вӑрман хӗрринче, ну, ҫавӑнта пӗр йывӑҫ панче тӳнсе кайса вилсех кайнӑ. Ҫынсем умне пӗрремӗш хут кӑларнӑ документсемпе малашне ҫыравҫӑсемпе журналистсем, вӗрентекенсем тата ҫак пулӑмпа кӑсӑкланакансем паллашма пултарӗҫ. Кунта ҫӗнӗ документсем курма пулать. Вӗсене илсе халь пирӗн литературный произведенисем ҫӗннисем хатӗрлеме пулать. Тата ҫав документсене тӗпчесе историксем ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларӗҫ. Курав ҫулталӑк вӗҫленичченех ӗҫлӗ. Чӑнах та ҫак Сӑрпа Хусан чиккине хӳтӗлекенсен ҫулталӑкӗ кӑҫал эпир ҫак ҫулталӑкпа эпир паллӑ тӑватпӑр чӑнах та. Тата ҫавӑн пекех вӑл хӑйӗн малтан тен чӑнах та ҫакӑн пек пысӑк тимлӗх уйӑрман пулӗ. Анчах та палӑртса хӑвармалла мӗн тери питӗ пысӑк нуша тата ҫавӑн пекех пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ вӗсем, ачасем, хӗрарӑмсем. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, ҫак 1941 ҫулхи кӗркуннепе хӗлле вӗсем ҫав тери сивӗ килнӗ. Шӑпах вӗсем ҫулталӑк тӑсӑлнӑ ҫак ӗҫсем 380 километр таран вӗсен окоп чавма тивнӗ. Ҫавӑнпа та чӑнах та вӗсен тата хӑйсен пӗр пай пулнӑ, кашни ялӑн хӑйӗн пайӗ пулса пынине те палӑртса хӑвармалла. Кашнин виҫшер купран кая мар чавмалла пулнӑ. Чӑнах та ҫак шартлама сивве пӑхмасӑр. Пӗчӗк ачасем те, хӗрарӑмсем те, вӗсем мӗн пур вӑйтаран, мӗн пур вӑйсене хурса ҫакӑнта ӗҫлеме тивнӗ. Мӗншӗн тесен вӑхӑт ҫапла пулнӑ, самана ҫапла пулнӑ. Чӑнах та. Анчах та мӗнле пулсан та, темле йывӑр пулсан та, пирӗн совет халӑхӗ, чӑваш халӑхӗ йывӑрлӑх умӗнче пуҫа усман. Вӗсем малаллах талпӑннӑ, ҫӗнтерӗве ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та эпир иртнӗ ҫул Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине паллӑ турӑмӑр. Кӑҫал вара ҫак Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ҫулталӑкӗ вӑл 80 ҫул ҫитет кӑҫал, ҫавӑнпа та 80 ҫул каялла. Чӑнах та фашистла Германи пирӗн ҫӗршыв ҫине тапӑнса кӗнӗ. Анчах та эпир ҫак усал тӑшмана ҫӗнтерме пултартӑмӑр. Совет ҫыннисен чыс та мухтав чӑнах та. Туссем тепӗр хут аса илтеретпӗр. Паян вара пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ, юнкун, паянхи кун ытти кунсенче мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Кунран кун рубрикӑпа паллашар-ха тархасшӑн. Пӗтӗм тӗнчери шӑпӑрпа сӑрнай калакансен кунӗ. Раҫҫейри архивсен кунӗ. Инте ултҫӗр тӑххӑрмӗш ҫулта чӑвашсем, ирҫе-мӑкшӑ, ҫармӑссем, тутарсем тата вырӑс тӗкӗрҫисем Сӗве хулине туртса илес тӗлӗшпе ҫӗкленӗ пӑлхава Хусантан килсе ҫитнӗ патша эшкерӗ тӗп тунӑ. 1934 ҫулта Шупашкарта Совет Союзӗн паттӑрӗн Лепедевскин ячӗпе хисепленсе тӑракан аэроклуб йӗркеленӗ. 1956 ҫулта Чӑваш Ен композиторӗсем пӗрремӗш съезда пухӑннӑ. 1988 ҫулта Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫӗнӗ корпуса куҫнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Ҫатра Катекре чупассипе Совет Союзӗн тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ, Совет Союзӗн ҫичӗ хутчен чемпионӗ, Европа чемпионӗ, тӗнче кубокӗшӗн ирттернӗ тупӑшура кӗмӗл вырӑн йышӑннӑ Диана Романова кун ҫути курнӑ. Мари Элти Шуланка е Звенигово тӑрӑхӗнчи Чӑваш Утарта Совет Союзӗн паттӑрӗ Никифор Марков ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Кӗтеснерте чӑваш халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Василий Павлов кун ҫути курнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫӗнче Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Эдуард Кириллов ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫавӑн пекех паян кам ҫуралнӑ, вӗсен чун-чӗререн саламлатпӑр туссем. Ҫапла, чи кирли ҫирӗп сывлӑх пултӑр, кӗлеткере вӑй-хал пултӑр тата, паллах, телей курки сирӗн тӑкӑнсах тӑтӑр. Ҫапла пултӑр. Сире халласа юрӑ парне пултӑр тархасшӑн. Йышӑнса илсемӗр туссем. Чун юратнӑ хаклӑ ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр, шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр, йӑлтӑр. Ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сурӑхсем, мӑшӑр ҫуккишӗн хуйха ӳкме кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсем сире валли темиҫе кӑсӑклӑ паллашу хатӗрлесе хунӑ. Ҫавӑнпа та паян урама тухнӑ чухне илемлӗрех тумланӑр. Вӑкӑрсем каланӑ сӑмаха паян пурте шута илеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире тӑвансемпе, юлташсемпе пӗрле мӗнле те пулин кафере пухӑнма сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсем паян ӗҫре хӑйсене лайӑх енчен кӑтартаҫҫӗ. Ҫавна кура сирӗн ҫине ӑмсанса пӑхакансем те пулаҫҫӗ. Асӑрхануллӑ пулӑр. Раксен юлташӗсем паян уҫӑлма каяс шухӑшлӑ пулаҫҫӗ. Раксен вара килтен пӗрре те тухас килмӗ. Вӗсен кӑмӑлӗ паян пусарӑнчӑклӑрах. Ҫавна кура вӗсен паянхи куна килте пӗчченлӗхре ирттерес килӗ. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем хӑйсене канлӗх паман ыйтусене ҫывӑх тӑвансемпе тата юлташсемпе сӳтсе явма сӗнеҫҫӗ. Вӗсем сире кирлӗ ҫӗрте канашсем парса пулӑшаҫҫӗ. Хӗрсем, паян ытти ҫынсен пулӑшӑвӗ ҫине шанма кирлӗ мар. Паян сирӗншӗн маларах вӗреннӗ япаласене аса илни усӑллӑ пулӗ. Тарасасен кунӗ паян тунсӑхлӑ иртет. Кун тӑршшӗпех пӗр евӗрлӗ ӗҫсем туса ирттерес пулать. Укҫа-тенкӗ енчен сире ӑнӑҫу кӗтет. Кирлӗ-кирлӗ мар усӑсӑр ҫимӗҫсемпе апатланма ан тӑрӑшӑр. Скорпионсем, сирӗн хальлӗхе сиртен аслӑрах ҫынсем мӗн каланине итлес пулать. Сирӗн хӑвӑр пирки кӑна шутламалла мар, ыттисене те хӑйсен шухӑшӗсене палӑртма памалла. Ухӑҫӑсен паян хӑйсене ӑнланса, пулӑшса тӑракан ҫӗнӗ юлташ тупӑнать. Нумай укҫа ӗҫлесе илесси пирки мансан та юрать, кредит илме ӑнӑҫсӑр кун. Ту качакисене паян хирӗҫле ӗҫлекенсем ҫӑмӑллӑнах капкӑна лектерме пултараҫҫӗ. Анчах та сирӗн тарӑхса кайма кирлӗ мар, вӗсемпе пит ҫинчи ӑшӑ кулӑпа калаҫӑр, укҫалла вылямалли вӑйӑсенче хутшӑнма ан тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем, пӗчӗк ачасем те ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулмаллине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хытӑ хӑвӑртлӑхпа вӗҫтерсе пырсан ӑнӑҫсӑрлӑха лекме пултарасси пирки ан манӑр. Пулӑсен паян пурнӑҫламалли ӗҫсен шучӗ тӗнче. Ҫавна пула эсир хӑш-пӗр тӗлпулусене те каяймастӑр. Укҫана шутламасӑр тӑкаклама юрамасть, кӑштах пуҫтарса пыни пӑсмӗ. Тепӗр хут сывлӑх сунатпӑр сире хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Ҫапла эпир кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ та хисеплӗ хӑна. Паллаштарар, Ксюша. Пирӗн патра паян тӳрӗ эфирта Чӑваш Республикин культура министерствин патшалӑх истори архивӗн директорӗ, истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ архив ӗҫченӗ Галина Васильевна Ертмакова. Галина Васильевна, Галина Васильевна, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун. Чи малтанах сире паянхи уяв ячӗпе саламлатпӑр. Малалла та сире ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал тата, паллах, ӑнӑҫупа юрату сунатпӑр. Тавтапуҫах сире ҫавӑн пек хисеплесе чӗннӗшӗн. малтанах. Тата чӑнах та ҫак хамӑр республикӑра тата ытти регионсенче те чӑнах та ӗнтӗ унтан федеральный архивсенче ӗҫлекенсене те манӑн эсир мана саламланӑ пекех саламлас килет, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунас килет. Ҫак питӗ паллах мар тесе каламалла ӗнтӗ ӗҫре пулсан та пирӗн коллектив, ытти коллективсем те питӗ нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑн малтанах татах калас килет, вӗсен хуть те та сывлӑх пултӑр. Ҫапла. Галина Васильевна, тем тесен те сирӗн ӗҫ питӗ сӑваплӑ. Эсир сӑваплӑ та хисеплӗ. Хисеплӗ, мӗншӗн тесен эсир 300-400 ҫулхи документсене архивра усратӑр. Питӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Чӑнах та 300-400 тенӗрен ӗнтӗ пирӗн патӑрта, пирӗн ҫак истори тӗп архивӗнче, пирӗн патшалӑх тӗп архивӗнче миллион та 200 ӗнтӗ тепӗр хут единици упранать. Вӗсем пинте 639-мӗш ҫултан пуҫласа. Ҫак ӗҫе чӑнах та пирӗн чӑн ветерансем, пирӗн умран пирӗн умран ӗҫленӗ архив ӗҫченӗсем ҫаксем пуҫтарса хатӗрленӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уяв кунӗ вӗсене те аса илсе хӑварас килет. Илья Иванович Музыкантов чӑн малтанах вӑл Мускавра вӗренсе пӗтерсе килнӗ архивистсенчен пӗри пулнӑ. Вӑл мӗнле каламалла, аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫын. Унтан Петр Федорович, Павел Федорович Ермолаев, вӑл 40 ҫул ытла архив ӗҫчен, ну, архив ӗҫӗнче вот руководитель пулса ӗҫленӗ. Каярахпа вара Анатолий Васильевич Выкин 25 ҫул хушши ҫак архив ӗҫне туртса пынӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ ҫынсем ӗҫленӗ ӗнтӗ чӑнах та. Мӗн тесе каласшӑн? Эпӗ хам та ӗнтӗ нумай ҫул ӗҫленӗ май ҫак ҫынсене вот ну, нумай-и сахал-и 36 ҫул, ҫак 36 ҫул хушши ӗнтӗ эпӗ те ҫав ҫынсемпе пӗрле ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫавӑнпа вот ытти регионсемпе танлаштарсан та, хамӑр кӳршӗ регионсемпе танлаштарсан, пирӗн чӑваш халӑхӗ, вот ӗҫчен халӑх ӗнтӗ вӑл, ун ҫине ӑна ӗнтӗ пур ҫӗрте те ҫавна палӑртаҫҫӗ, ытти халӑхсем хушшинчен хушшинче. Ҫавӑнпа пирӗн архивистсем те ҫине тӑрсах ҫак документсене упраса хӑварнӑ ӗнтӗ. Мари Мари Республикипе танлаштарсан, Мари Республикипе танлаштарсан, вӗсен 500 пин ытла пулсан, калав-ха пирӗн уже ӗнтӗ ытти хамӑр архив, пирӗн архивра миллион та 200 те, а пур республикӑпа пирӗн илсен 3 миллион ытла ӗҫ единици. Кунта ӗнтӗ районсенчи архивсенчен нумай килнӗ. Вӗсем те хӑйсен территоринчи, хӑйсен районӗнчи докуменчӗсене упраса вӗсем пирматра парса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа кашни тата учреждени, организаци хӑйсен архивисчӗсем пур. Вӗсене те манса каяс килмест. Вӗсем те пире питӗ нумай ӗҫ туса параҫҫӗ, пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене те ҫак уяв ячӗпе саламлас кӑмӑл пур. Апла пулсассӑн вот эсир, Галина Васильевна, ҫак архив тытӑмӗнче 30 ҫул ытла вӑй хуратӑр. Паллах, ҫак 36 ҫулта, паллах, ҫак архив ӗҫӗн унӑн вӑрттӑнлӑхне, паллах, пӗлсе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та вот ҫак архив ӗҫӗн е архив ӗҫченӗн тӗп тӗллевӗ унӑн мӗнре-ши? 36 ҫул хушши чӑнах та пӗр отрасльте ӗҫлесе ӗнтӗ тӗрлӗ майлӑ ӗҫлесе пӑхма тӑрӑшнӑ, яланах малалла малаллахи ӗмӗтпе пурӑннӑ. Паян мӗн те пулин тунӑ пулсан ыран тата нумайтарах тӑвас тесе коллектива та пӗччен ӗҫленчӳне те, коллективпа ӗҫленчӳне те яланах ҫавна мала хурса пурӑнатӑп пурнӑҫра. Килте те ҫавӑн пекех ӗнтӗ ачасене те, мӑнуксене ҫавӑн пек вӗрентсе пыратпӑр. Архив ӗҫченӗ, чӑнах та архива ӗҫлеме килеҫ те ҫамрӑксем, пӑхатпӑр ӗнтӗ, юлма пултарать-ши ку, юлма пултараймасть-ши кунтах тесе. Вара ҫакӑнта пирӗн патӑрта ӗҫлесе кайсан чӑн-чӑн архив ӗҫне юратса ӗҫлекен ҫынсем вӗсем нумайлӑха юлаҫҫӗ. Ҫавсем ӗнтӗ ҫав пек пысӑк ӗҫсене патшалӑх ӗҫӗсене туса пыраҫҫӗ. Кӑҫал вот Чӑваш патшалӑх истори архивӗ 80 ҫул тултарать. Паллах, ку вӑл капла пӑхатӑн та сахал та тесе калама пулать, анчах та этем ҫулӗпе танлаштарсассӑн 80 ҫул вӑл сахалах та мар. 80 ҫул чӑнах та 80 ҫул хушшинче вӑл эсир каланӑ пекех ҫыншӑн нумай та мар пек. Ну, ҫак 80 ҫул хушшинче тата пирӗн 1600 мӗш ҫулхи документсем упранаҫ пулсан, эпир 80-ра кӑна мар тесе каламалла пек туйӑнать. Тата та аслӑрах. Тата аслӑ, тата нумай аслӑрах тесе калама пулать. Чӑнах та малтанхи ҫулсенче йывӑр пулнӑ ӗнтӗ. Документсем вӗсем ведь архива архив уҫнӑ, уҫнӑ тесе ӗнтӗ унта пӗрер пӗр-икӗ пӳлӗм панӑ пулнӑ та документсем пуҫтара пуҫланӑ. Кайран ӗнтӗ мӗн чухлӗ пуҫтарса пырать, вырӑн ҫитмест. Вӗсене монастырьсенче, чиркӳсенче упранӑ. Ну, питӗ тӑрӑшнӑ ҫав документсене упраса хӑварас тесе мӗншӗн чиркӳре тенӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем кирпӗчрен, чултан тунӑ фундаменчӗсем те, стенисем те кирпӗчрен пулнӑ. Вӗсене упраса хӑварас тесе ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫав ҫавӑн пек объектсенче усранӑ темелле ӗнтӗ. Вара пирӗн республикӑра 1963 ҫулта анчах пӗрремӗш архив ҫуртне туса хунӑ ӗнтӗ. Каларӑм ӗнтӗ, ҫавӑн чухлӗ документа ӗнтӗ упрама вырӑнӗ те кирлӗ, халӑхӗ те кирлӗ, ӗҫлекеннисем те кирлӗ. Вӗсене вӗрентсе хатӗрлемелле тата вӗрентсе пымалла. Унтан вырӑнӗ те чакса пынӑ ӗнтӗ. Халь пирӗн ҫак проспект Ленинра те пӗр ӗнтӗ 16-мӗш ҫуртра, 16-Б ҫуртра упранакан упранӑ ҫав хранилищӗсем тесем тулса кайнӑ. Ҫавӑнпа та 2017-мӗш ҫулта ҫӗнӗ здани туса хута ятӑмӑр. Вот 80 ҫул хушшинче тӗрӗссипе каласан, ҫак пирӗн документсем вӗсем коробкӑсенче упранмалла пулнӑ. Ҫакна тума яланах укҫа ҫитмен. Тӗлӗнмелле пулӑмсем вот ҫак юлашки ҫулсенче пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен ку ӗнтӗ ҫак ҫыхӑннӑ пире ӗнтӗ мӗнле каламалла, ҫак архив ӗҫӗн сумӗ ӳснипе те тесе калама пулас, пулма, калама та пулма, калама та пултаратӑп. Мӗншӗн тесен маларах хам ӗҫле пуҫланӑ вӑхӑтра архивист, архивистсем пит палласах та каймастчӗҫ, итлесех те каймастчӗҫ. Ну, итлеттерес тесен ха авантарах ӗҫлемелле, хамӑр ӗҫе кӑтартмалла. Документ ха вӑл эпир илни пиртен малтанхи вот ветерансем терӗм, вӗсем упраса хӑварнӑ. Халь тата хамӑр ӗнтӗ ҫӗнетсе нумайлан, ну, Кивӗ документсене ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратассипе чӗртсе унпа та ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ҫав ҫав ӗҫсене туса пыма нумай укҫа-тенкӗ те нумай кирлӗ ӗнтӗ. Ҫӗнӗлле технологи те кирлӗ. Технологи те кирлӗ. Халь вара ҫак юлашки, мӗнле каламалла, 10 ҫула илсен тӗлӗнсе каймалла. Ытти регионсемпе танлаштарсан, танлаштарсан та тата вӗсем килсе курса кай, курса пиртен тӗлӗнеҫҫӗ. Мӗнле-ха сире ҫавӑн пек пулӑшса пыраҫҫӗ тесе. Тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Аха. Вара ҫакна шута, ну ӗнтӗ пире япала пире кӑна пӑхнипе мар, пирӗн хамӑрӑн ҫакна каялла тавӑрса памалла. Халӑха, патшалӑха хамӑр ӗҫе кӑтартмалла. Ҫавӑнпа юлашки ҫулсенче эпир Россия шайӗнче ҫак сборниксем кӑларатпӑр ӗнтӗ, кӗнекесем кӑларатпӑр, унтан электронлӑ выставкӑсем тӑватпӑр. Ҫаксем ӗнтӗ малти вырӑнсех, чӑнах та пӗрремӗш, халь вот икӗ издани пирӗн Россияра, Российӑри конкурсра ӗнтӗ пирӗн пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Вот. Вӗсем ку ӗнтӗ хамӑр енчен халӑха пулӑшса пымалли справкӑсем пани кӑна мар. Вот калаҫ, архивра мӗн тӑваҫҫӗ унта, справка параҫ теҫ. Справка, паянхи справка, паянхи ӗҫ справкӑпа кӑна пулса пымасть, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак каларӑмӑр ӗнтӗ паҫӑрах 1639 ҫулхи документсене вулама та пӗлмелле, вӗсене куҫармалла хальхи чӗлхене. Тата вӗсене халӑх патне ҫитермелле, халӑх интересленет, кӑсӑкланать тата пирӗн читальный залра та вырӑн уже ҫитмест ҫынсене валли. Ҫавна шута илсен те эпир ҫӗнӗ зданинче конференц-зал та, выставочный зал та турӑмӑр ӗнтӗ тата читальный вулав залӗ те пӗр ӑна пысӑклатса, ҫӗнетсе ҫавӑн пек туса пӗтертӗмӗр. Тата информационный технологи те пӗр ӗнтӗ. Халь пире ҫавӑн чухлӗ объема туса пыма. Ӗлӗкхипе танлаштарсан машинкӑпа ҫапатпӑр пулсан ун чухлӗ ӗҫ нимпе те тӑваймастпӑр. Халь ӗнтӗ современный оборудовани тетпӗр, информационный технологи тетпӗр. Эпир те ҫынсемпе пӗрлех ҫавӑн пек куҫса пыратпӑр. Питӗ нумай ӗҫ тунӑ ку енӗпе. Программӑсем те илнӗ ӗнтӗ эпир. Малалла халь те уже хӑш-пӗр документсене архива килсе ҫӳремесӗрех пире заказ пама пултараҫҫӗ. Эпир ҫавӑн пек электронлӑ майпа ӗҫлетпӗр. Галина Васильевна, ман тепӗр ыйту пур-ха. Кӑҫал пирӗн республикӑра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисе тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫул. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ те ҫак енӗпе хастар ӗҫлерӗ. Хастаррӑн ӗҫлет. Ятарлӑ куравсем ирттеретӗр эсир ҫакӑн ҫинчен те кӗҫ ҫеҫ кӗскен каласа паратӑр. Чи малтанах ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла, паллах, сирӗн ҫакӑнта тӳпе пысӑк тӳпе сирӗн нумай ӗҫлеме тиврӗ, мӗншӗн тесессӗн тӗпчевҫӗсен сирӗн архив ӗҫченӗсен ҫакӑнта нумай ӗҫлемелле, ӗҫлеме тиврӗ, чӑнах та вӑй хума тиврӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм документсем, ҫакна тӗпчесси, ҫак истори вӑл, паллах, архивра упранать вӗт-ха. Тӗлӗнмелле ӗнтӗ ҫавӑн пек, мӗнле каламалла, эпир пӗлтӗрхи ҫул ӗнтӗ 75 ҫул Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул. Чӑваш автономи 100 ҫулхи. 100 ҫул. Вӗсене вӗт-ха паян архивра ӗнтӗ мӗнле каламалла, улӑм или утӑ ҫинче йӗп шыранӑ тенӗ пек. Эпир вӗт-ха документсем вӗсем пурте курӑнса тӑмасть, вӗсене пирӗн малтан тупмалла, тӗпчемелле. Эпӗ мӗн тесе каласшӑн, чӑнах та ҫак кӑҫал вот 80 ҫул тултарать ӗнтӗ, 80 ҫул, тата пирӗн вон архив та 80 ҫул тултарать. Документсене паян кӑна пуҫласа хатӗрлене пуҫламан ӗнтӗ эпир ӑна маларах хатӗрленнӗ. Мӗншӗн тесен ҫак июнь уйӑхӗнчен те эпир республика кунне уявланӑ май конференци, наука конференци ирттересшӗн. Ҫак конференцинче вара хамӑр ӗҫсене кӑтартасшӑн ӗнтӗ эпир. Сборник тӑватпӑр эпир. Малалла ҫынсем пирӗн патра килмесӗрех ҫак кӗнекесемпе усӑ курса тӗрлӗ наука ӗҫӗсем те тума пултараҫ, тӗпчев ӗҫӗсем те тума пултараҫ. Мӗншӗн тесен эпир каласа парса ҫырмастпӑр-ҫке-ха. Краеведсем каласа панине ҫырма пултараҫ, документ ҫинчен пӑхса илсе. А эпир ӗнтӗ мӗнле каламалла, документне, ага, документне кӑштан тупма пулнине тата кӑтартса паратпӑр. Ҫавӑнпа вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Ҫавӑн пекех электронный выставка тетпӗр ӗнтӗ, курав тӑватпӑр. Унта документсене копи документ, ну, документ копийӗсене кӑтартатпӑр ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ электронный майпа вӗт-ха пирӗн пурте усӑ кураймаҫҫӗ, ватӑраххисем пӗлсех те каймаҫҫӗ. Пӗлсех те каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир тата хамӑр ҫак выставка, ну, курав залӗнче ӗнтӗ курав уҫрӑмӑр, выставка уҫрӑмӑр. Чӑнах та ҫакна эпир ку выставкӑра мӗн кӑтартса патӑмӑр ӗнтӗ. Мӗнле документсемпе ҫавна пуҫласа янӑ, мӗншӗн тунӑ, мӗншӗн, мӗншӗн тунӑ, мӗншӗн тесен уже 41-мӗш ҫулта ӗнтӗ Мускава нимӗҫ уже тапӑнса Мускав патне Германие та Мускав патне ҫитнӗ. Кунта ӗнтӗ малалла пирӗн промышленный тӗп хуласем унта, ну, ӗлӗк Горький тенӗ ӗнтӗ, Нижний Новгород, Хусан, Самара, Саратов ҫавсене ан илтчӗр тесе ӗнтӗ хӳтӗлев чиккисем тума йышӑннӑ. Йышӑннӑ ӗнтӗ. А хӳтӗлев чиккисем ҫук туса ӗлкӗреймен. Вот вӑрҫӑ пуҫлансан вӗсем пулман-ха пирӗн. Вот маларах илнӗ, ну, ӗнтӗ мӗнле каламалла, нимӗҫ аллине куҫнӑ хуласене ҫавна тӗпе хурса, чӑнах та пирӗн ӗнтӗ ун чухне мӗнле каламалла, ун чухнехи ҫӗршыва ертсе пыракансем шутласа, ну, ӗнтӗ ҫавӑн пек хӳтӗлев чикки тума хӳтӗлев чикки йышӑнма обязательно ӗнтӗ хӳтӗлев чикки кирлӗ тесе тумалла тесе йышӑннӑ. Ҫакна та ӗнтӗ эпир кӑтартса патӑмӑр. Тата ӗнтӗ хӑш районтан мӗн чухлӗ ҫын янӑ ӗнтӗ унта, мӗн чухлӗ лаша, ҫынни, вот пӗрер пӗр вот пӗр харӑс темелле ӗнтӗ пӗр кунта, например, 80,000, хӑш-пӗр чухне ҫӗрте 10,000 ҫынна ҫитнӗ. Ҫавӑн чухлӗ ҫынна вӗт-ха ҫитермелле те пулма, ну, тӑрантмалла, тӑхӑнмалла, тӑхӑнтартмалла, ӗҫ хатӗрӗсемпе тивӗҫтермелле. тивӗҫтермелле. Унта вӗт-ха лаши те, тракторӗ те кирлӗ. Ҫак ӗҫсене вӗт-ха тата ведь вӑрҫӑ пырать. Ку просто вот ахаль чухне ӗнтӗ атьӑр-ха. ӗҫлеме каяр тени пулмасть вӗт вӑл. Унта арҫынсем вӑрҫа тухса кайнӑ. Тӗлӗнсе каймалла ҫакӑнта ҫак куравра та чӑнах та куҫҫульсӗр каласа та пама ҫук, пӑхма та ҫук. Вот. Ачасемпе хӗрарӑмсем нушине тӳснӗ. Да, ачасемпе хӗрарӑмсем вот ҫав нуша тӳсни. Халь ӗнтӗ эпир ҫак Ҫак ҫулталӑка халалла. Ҫак ҫулталӑка халалланипе тата эпир акци ӗнтӗ йӗркелерӗмӗр. Чӑнах та халӑхсем, ҫынсем хӑйсен чӑн-чӑн килӗнчи ӗнтӗ ҫемьери архиври докуменчӗсене, вӗсен аслашшӗсем, асламӑшӗсен докуменчӗсене, фотодокуменчӗсем те илсе килсе параҫҫӗ. Халь ҫакӑн пек выставкӑна хатӗрленнӗ май упӑшкан аппӑшӗ килнӗ те калаҫатпӑр ӗнтӗ. Упӑшка калать, манӑн пирӗнте те асатте тет. Ҫавӑнта курс Казанский рубежра ӗҫленӗ, ну ҫавӑнта ӗҫленӗ тет ӗнтӗ. Халь 1949 ҫулта ҫуралнӑ та аслӑ аппӑшӗ, халь Валя аппа тетпӗр. Вӑл калать, каласа парать те, эп калап, ман пире кӑна каласа ан пар-ха теп, атя-ха выставка уҫнӑ ҫӗре, курав уҫнӑ ҫӗрте ҫавӑнта пырса каласа пар-ха теп, вӑл питӗ пирӗн ӑслӑ, тӑнлӑ темелле. Вот пырса, вот хӑйӗн эпир те курман-ха ӑна, ытти ачисем те курман. Ҫав фотографисене ҫакӑн чухлӗ ӗҫлесе, туса ҫынсем хӑйсен докуменчӗсем панӑ тата упраса хӑварнӑ. Пире вара тет ҫакна ӗнтӗ халь ӗнтӗ сканировать тума та пулать тет. Мӗн пур фотографисем вара ҫанта ҫав пирӗн фонда парса хӑварчӗ ӗнтӗ вӑл. Чӑнах та кунта асӑнса хӑвармалла, декабрӗн 2020 ҫулӗнче эсир ятарлӑ акци пуҫланӑ. Чӑваш историне, чӑваш историне пӗрле упраса хӑварар. Кӗскен ҫакӑн пирки те каласа хӑвартар. Ҫак ӗнтӗ пирӗн патра ӗнтӗ ҫак чӑнах та акцине йӗркеленӗ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗрисем хӑйсемех пырса ӗнтӗ параҫҫӗ докуменчӗсене, хӑшӗ-пӗрисем ачисен урлӑ или кам та пулин урлӑ ӗнтӗ нумай фотографисем, аса илӳсем пуҫтартӑмӑр эпир. Унтан паян пурӑнаканнисем те пур-ха, вӗсем тоже вӗсенчен те хамӑр работниксем пирӗн паҫӑрах каларӑмӑр халь информацион технологи аталанса пынӑ май ун пек возможность пур ӗнтӗ тухса вӗсене ҫырса илсе именно ҫак выставкӑсенче электронный выставкӑсене вӗсене ӗнтӗ мӗнле каламалла чӗрӗ хӑйсем каласа панине ҫавсем йӑлтах ҫырса илнӗ эпир. Тата ун пек ӗҫ пирӗн эпир ҫак аслӑ ҫӗнтерӳ юбилей тепӗр ӗнтӗ вот юбилейпе юбилей хушшинче кӑна мар. Эпир вӗсене кашни ҫулах малалла малтан ӗнтӗ мӗнле каламалла вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ ҫынсем хӑйсем пурӑннӑ чухне вӗсене ҫырса илнӗччӗ. Кайран ӗнтӗ тылра ӗҫлекеннисем, унан вӗсен аса илӗвӗсен ачин, ачисен, мӑнукӗсен, ҫавсен аса илӗвӗсем тенӗ. Халь ӗнтӗ малалла эпир ҫапла тӑсса пыратпӑр. Республикӑри ҫак патшалӑх виҫӗ архив, виҫӗ архив-ха пирӗн. Ҫавсем пурте ӗнтӗ ӗҫченӗсем ҫапла районсем пайласа, пайланса кайса ҫавӑн пек ӗҫ, питӗ пысӑк ӗҫ туса пыратпӑр эпир. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ, питӗ пысӑк, пысӑк та хисеплӗ ӗҫ туса пыратӑр. Эсир мӗншӗн тесессӗн палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ тепӗр хутчен, Галина Васильевна, мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр чухне хӑшӗ-пӗрисем хӑйсен ҫемье историне те пӗлмеҫҫӗ, анчах та ҫак архива килсе вӗсем хӑйсен ват аслашшӗпе асламӑшӗсем ҫинчен те пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен сире паянхи уяв ячӗпе эпир саламлатпӑр. Тавах вӑхӑт тупса пирӗн пата килнишӗн, мӗншӗн тесессӗн паян та эсир ҫак архив кунне халалласа пысӑк мероприятисем пысӑк мероприяти йӗркелемелле сирӗн. Ҫавӑнпа та малалла та сире вӑй хума ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вӑй-халсем ҫитсех пыччӑр, ҫемьере те, килте те сирӗн яланах килӗшӳ хуҫалантӑр. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин культура министерствин патшалӑх истори архивӗн директорӗ, истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ архив ӗҫченӗ Галина Васильевна Ертмакова пулчӗ. Эпир вара сирӗнпеле сывлашмастпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Паянхи куна ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ирттермелле пултӑр. Хатӗр туссем. И... Хура пек, кӑвак санӑн куҫусем, ҫурхи ҫурма уйӑх пек, хитре сан куҫ хӗршисем. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай, юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап, эсир ах, ю. Пӗр сан... Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Ага. Кӑтра хуран айӗнче ирттеретпӗр каҫсене, ҫепӗҫ саслӑ шӑпчӑксем шӑратаҫ юррисене. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай, юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 Yeah! Туссем ан вӑтанӑр, пурте пӗрле юрлатпӑр. Иртсе кайрӗҫ ҫав каҫсем, тӑкрӗ хурӑн ҫул ҫине, ҫепӗҫ саслӑ шӑпчӑксем юрламаҫ юррисене. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс кала.